TTAADC bai khopjak sub GDO ni bisingtwi tini berai guriwi visit khlai naikha onekta phalnok rok kunu trade license ba license khlaijak kwrwi. Abo hai rokno khe tai phainai salo dati phat phat khlainani bagwi kobokjakha. আমি করাছিলাম স্যার, নাম কি? কমল সিং। কমল সিং। কমল সিং। তোমার ট্রেড লাইসেন্স আছে না? ST ni alada, SC, OBC. Actually, Khumulwng sub zonal under o je area bisingo je business khenai rok, borok ni thing trade license properly tongde tong kwrwi obo chwng check khenani nokho laikha. Specially charta VC o chwng tini thangmani program khaikha, Madhobari VC, Poschim Borjora, amoni ulo khe Bisrambari, tei kaisa khe bo omo Radhamohanpur. Haikho watwi phaimani jora bebak cover khaimaya, tini NIT phaising thangkha, aro je pathor rungjak abo jaga bo thang naikha, hinkhe dukan, koyekta dukan bo naikha, hinkhe spot notice bo ri phaikha. Hinkhe ang uansugo tei bwskango je haching twi sanai aro bisingo bo thangnani nai tongo. Hinkhe tamo hinkhe aini elaka o bibhinno haching sa twi sai truck rok phai aro lama rok nosto khe paikha. Amoni bagwi abono bo ang mane strongly action lanani thangkho. Issue kheyama ang aini secretary rok hoite ang brano janokha, abo brang khaiya khe brano notice rinai, notice ri abo ang penalty issue khainai. Watwi jorao bebak gure mailiya.